Gyna chi toilet. Mae'r fwlan yn ddigon mawr I alwch chi yna. Set, bren, braf. A'r clo, y clo cwfriniau welsoch chi rhywbeth. Rhyw batwm, digon celtaidd yr olwg arno fo. Rhyw fel ddigon. A'r enw eto, fishwells, chestnut, gwneithuriad, crefft a chariad. Ond mi lasach ddychmygu yn ddigon hawdd. Yr en John Morris Jones yn chwibiannu'n ymddenol wrth dynnu I gofnau gath. I'n plygu nhw a rhoi nhw I orffwys ar y shilf cyn istau lawr am chwarta'r awr dda efo'r brython diweddarol. Dydyn nhw'n mynd I gwneud nhw fel ar y llwyth.